Bravo! Prepoznam neki njezin zvuk. U meni se kada budi nekakva neograničena sila, koja me ćera da poletim, da odletim u beskraj, a sletio bi samo tamo i valije tamo, gdje lika biva danjiva i noćiva. Tamo daleko, daleko kraj mora, lika kao zor djevojka za kojom duša žudi, a žudnja ne prestaje nigda. Meni je lika najnježnija uspomena i najdraže sjećanje. Misao najsnažnija i najjača istina. Najslađa šala i tuga najtužnija. Meni je lika najljepša ljepota kao nebo osuto zvijezdama ili kao sunčevi zraci, kad slaze niz oblake na polja i brda. Pa kao da će sam Gospod Bog saći među nas, pa će se nešto veliko desiti. Pred mojim očima neprestano su dvije slike. Jedna je vremena, jedna je stvarnost, a druga vrh planine. Kamen, vrlen, šušanj, plast, potočak, studeni smetovi, praporci, škripi ljestca, a vatra u pecani. Djed i baba vuk zavije, a ćeno zalaje. Neko cijepa drva, placa prede, a krug nadrobljen u varenku. Stric i strina ržu dorati, slaze ovce i krave preko strane, razluči, sagoni, vezuj, poji, namiruj. Braća i sestre, noć pa zora, ujutro miris lipe potkućnica, vrtlovi ograde, dolovi i njive. Ujak i ujna, sepet, bradva, klepac i babica, kožu, bijela košulja, sotlje na nogu, a lička kapa na glavi, mrlicu na jelo, lički ojkan. Liko, matera najmilija, njesam te se nagleda, njesam te se naljubio, niti sam se o tebi napjeva. Umrijeću, a željan ću te ostati, tajnovita zvijezda ovoga svemira. Eto tako moja duša vidi liku. Čevica zelena planino, a oj liko moja posobina. Sliku tvoju ja u srcu nosim, a oj liko s tobom se ponosim. U god pođem ja u te gledam, a oj liko nikome te